mynd fach i fi hi hun, a mae'r dyddiau'n dod i ben. Dyddiau ydy enw hi. Mae dwi'n meddwl bod fi'n neud hon yn G couple 3. So, 9-3. Dyna ni am ni. O, na beth yn bod yn. Oce, pwy sydd wedi bod yn trwy'n law na? Mari. Sabotage. Gan bod ni'n canu efo ni. Da ni wedi trio perswadio i, ond o'n i ddim am fensio. So, tro nesaf, ti'n mynd i wneud tro nesaf, ti'n meddwl? Phil? Land yma. O. Ti'n iawn dweud o? Dwi'n jyst eisiau mynd. Dei, dwi'n cael bod o'n i mynd ydi bod i'n pen. O i fi dde. Rhaid, rwch eich bysedd yn eich clistiau. O! Na wastad ni'n does. Cyn i sôn, mae wastad sefyll yn y gornel. Mae'n dod. Ti dal ages o fi. Na. Ages away wir. Pwy sy'n neud cerddoriaeth yn Lerpwl? She got the right key, you can play in any flat. Okay? Yeah, right. Sorry am yna beth. Mae hi'n byw mewn bungalow ar gyrion y dre, mewn stryd o'r enw Glandw. Symudodd hi yno yn 1996, jyst ar ôl